Yawng ngwipyaw nga u ga, kabu gara hte rau, dai ni ndai hkying dan du hkra asak hkrung nga lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte mung, ngwipyaw hkam kaja kabu gara nga na re, ngu na kam hpa ai hku re. Jang gaw, dai ni anhte asak hkrung nga lu ai ahkying aten hta, anhte a matu ahkyak dik ai gaw Karai Kasang a mungga rai nga hte maren, dai ni mung anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun la asak hkrung lu na matu, Karai Kasang a mungga hte rau n-gun jaw mayu ai hku re. Ga baw hku na gaw Karai Kasang hta n-gun la let asak hkrung nga ga ngu ai mungga ga baw hte rau, kanu kawa ni yawng hpang de e n-gun jaw dat mayu ai. Hpa majaw ndai ga baw hpe tsun a ta nga yang e, dai ni anhte mungkan hta byin taw nga sai, coronavirus COVID-19 hte seng nna, anhte mungkan masha ni yawng hkra de gaw hkrit gari hkrit gara taw nga ai. Dai ni anhte langai hprai mung, nta shinggan pa n pru hkra rai na, sadi sahka rai let, nga taw ni law law nga re. Jang gaw anhte dai hku sha di taw shana i? Ndai kaw na anhte gara hku na lai di asak hkrung na ngu ai gaw, mahtai gaw Karai Kasang a mungga hta re. Dai gaw Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, ning re ai mabyin ni, machyi makaw, di wa hpun taw amyu myu re ai, yak hkak jam jau ai lam ni, ru yak tsin-yam amyu myu re ai lam ni gaw, byin wa na re, nga na Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ngut chyalu rai nga ai. Dai gaw ndai shara hta e ning re ai ahkying aten hta, dai ni tsawra ai nu wa hpunau anhte Hkristan hpunau ni gara hku na asak hkrung na, ndai lam ni n byin u ga, anhte hpang de n du u ga, ngu na anhte tsun mung n mai nga ai. Karai Kasang a mungga nga hte maren, ndai lam ni mahkra gaw, jahtum nhtoi du wa ahkying aten hta byin na n byin na ni re. Ya ndai gaw, anhte hpe kumla madun taw nga ai, byin wa na lam ni hpe anhte hpe madun taw nga lam re. Byin ai ndai lam ni mahkra gaw jahtum re n rai shi ai, matut nna ndai hta grau ai, grau shawng ai lam ni law law byin wa na lam ni, dai ni anhte hta naw nga ai, mungga hta anhte mu lu ga ai. Dai majaw ndai shara hta anhte tsawra ai kanu kawa ni, Hkristan hpunau ni, anhte gara hku na lai di asak hkrung na, ndai gaw dai ni anhte na matu ahkyak dik ai ga san langai mi rai nga ai. Nkau mi gaw ning nga kyu hpyi na ma ai. E, ndai ana zin ni ning re ai gaw anhte kaw n du u ga, koi mat u ga, kaga lam hku rai mat u ga, nga na, nkau mi tsun chye na re, kyu hpyi chye na re. Rai timung, ndai lam ni gaw anhte n du u ga, n byin u ga nga timung, byin taw nga sai, ndai lam ni byin taw nga sai. Dai re ai majaw, byin taw nga sai re ai majaw, anhte dai gaw gara hku lai di na, ahkyak dik ai gaw hpa baw ta nga yang, mi sha tsun sai, Karai Kasang hta anhte n-gun la na, lai di na matu rai nga ai. Karai Kasang hta n-gun la na matu re. Dai gaw, Chyum laika hta gaw 1 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 10 kaji 13 hta gaw, masha ni n jan lu ai agung alau nanhte hkrum hkra nga myit dai n rai. Ya byin taw lam ni mahkra gaw anhte n jan lu na lam n re ai. Karai Kasang mung sadi sahka nga ai rai nna, anhte n jan lu ai agung alau hkrum na ahkang n jaw nga ai sha, anhte jan lu myit ga, dai agung alau hte rau pru wa na hkat shi hkat da na ra ai. Ndai kaw na anhte hpe e pru wa lu na hkat hku, hkat mung dai ni Karai Kasang lajang da ya nga ai. Dai gaw hpa baw ta? Karai Kasang a mungga hta n-gun la ai lam rai nga ai, ngu hpe e, n-gun jaw mayu ai. Dai mungga kaw yu shaloi, Chyum laika kaw yu shaloi, yak hkak jam jau ai mabyin law law nga lai wa hpe mu lu ai. Dai gaw, hpa baw hpe kadai ni hpe ga shadawn jaw mayu ta nga yang e, dai ni anhte Chyum laika kaw yu shaloi, Daniela hpe yu shaloi mung, Daniela mung, shi kaw yak hkak ai lam, jam jau ai lam, hkrit hpa langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang hpe shum nawku nawku yang, hkanghkyi lawng de kabai bang kau na ngu ai lam rai nga ai. Rai timung, ndai gaw, Daniela gaw Karai Kasang hta sadi dung ai hte Karai Kasang hta n-gun la let shi nga taw nga ahkying aten hta, lani mi na aten hta shi hpe hkanghkyi lawng de kabai bang kau ai hkrum timung, hkanghkyi lawng hta hkanghkyi ni a n-gup hpe Karai Kasang gaw pat kau ya ai. Bai na, Mawshe wa yu ai shaloi mung, Mawshe mung hkrit hpa kaba langai mi hkrum ai. Shi a amyu masha ni hpe woi la nna shi hkrawng le wa shaloi, Egutu mung kaw na pru wa shaloi, shawng kaw nawng hkyeng panglai din mat sai, hpang de Egutu hpyen la ni hkan nang taw nga ai, hkrit tsang ra ai mabyin rai taw sai. Dai shara gaw, Mawshe gaw Karai Kasang kaw shi n-gun la let Karai Kasang hta manoi let asak hkrung ai a majaw, Karai Kasang shi hpe lam bai hpaw ya gaw, nawng hkyeng hpe ka-ang brang di na lai na lam, hkat lam hpe jaw ya ai. Mawshe hte rau shi a amyu masha ni, Israela amyu masha ni yawng hkra hte gaw dai hku na lai di mat wa, apyaw sha lai di mat wa lu ai. Bai na, Yawshu hpe yu shaloi majan gasat ai aten, dai aten hta Yawshu hpe Karai Kasang galaw ya lam hpa baw ta nga, jan hpe jahkring ya ai. Yawshu jan hpe jahkring ai shaloi Karai Kasang jahkring ya ai. Bai na, hpa baw hpe mu lu ta nga yang, n mai byin mat sai, sep kaw n mai byin mat sai. Gara hku na ma yu yu, n mai ma lu na matu n mai byin mat sai. Sara hpe Karai Kasang kasha bai shangai na ahkang jaw ya ai. Ngu mi gaw, ndai ni gaw ga shadawn jaw ai ga re. Yang gaw dai ni, dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ya dai ni ya hkyak hkyak hta e, mungkan hta byin taw nga sai. Dai ni anhte ni yawng hkrit kajawng taw nga ai. Hkrit kajawng taw nga ai. Rai timung, ndai lam hta anhte lai di lu na matu gaw, Karai Kasang hta anhte n-gun la na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang hte rau sha n rai yang, dai ni anhte dai kaw na lai di lu na atsam dai ni anhte kaw n nga ai. Mi sha ga shadawn jaw mat wa sai lam ni hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw shi a byin ai masa hta yu nna, lam hkum sumhpa hku na Karai Kasang shalawt la lam hpe mu lu ai. Karai Kasang shanhte hpe hkye la lam hpe mu lu ai, shalawt ya lam, n mai byin mat sai, myit mada lam n nga mat sai shara kaw na rai timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe bai shalawt ya ai. Dai gaw hpa baw majaw ta nga yang e, Karai Kasang hta shanhte kaja wa kam hpa ai hte rau, Karai Kasang hta n-gun la na, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai majaw rai nga ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Dai majaw, dai aten hta, dai myu sha ni hpe Karai Kasang hkye la ai zawn, Karai Kasang shalawt la ai zawn, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni ndai ahkying aten ndai prat hkrun lam hta, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai Yesu Hkristu hpe e hkye hkrang la madu re ngu na hkap la kamsham let asak hkrung ai, Karai Kasang hta manoi nga ai, dai ni Karai Kasang a kashu kasha, dai ni anhte langai hprai hpe mung, Karai Kasang gaw shalawt ya na lam jin jin nga chyalu rai nga ai. Rai timung, dai ni gaw Karai Kasang a chyeju kata hta e, dai ni anhte myu sha ni hta e, anhte Hkristan hpunau ni hta e, ning rai na, hkrit ra tsang ra ai lam byin taw rai timung, chyeju langai mi gaw dai ni anhte kaw dai ram n byin taw nga ai. Ndai lam mung, myit yu yang, Karai Kasang anhte hpe shalawt ya ai chyeju langai mi re, ngu hpe mu mada ai. Hpa majaw ta nga yang, dai ni anhte yawng mahkra hte gaw, kyu hpyi wa ai, dum nta ni hkan e kyu hpyi wa ai, Karai Kasang hte rau aten la wa ai. Ndai lam ni a majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe e makawp ya lam langai mi re, ngu na mu mada ai. Dai majaw, kala, n-ga mi hku na myit yu yang gaw, ndai ana zinli ndai byin ai mung Karai Kasang hpe shakawn na lam langai mi re, ngu na hkam la ai. Hpa majaw, ndai n byin shi ai aten hta, dai ni anhte Hkristan hpunau ni kyu hpyi mung n kam ai, mungga hkam la mung n kam ai, tinang kam ai hku sha asak hkrung mayu ai. Ya ndai ana zinli COVID-19 coronavirus ndai byin wa hte gaw, yawng hkra dai kyu hpyi chye wa ai. Shinggan de n mai pru hkawm sai re ai majaw, dum nta hta nga let, nta masha ni shada da, ahkum dingnum rai na, aten lu jaw wa ai. Shada da ngai hte ngai tsawra myit grau na lu madun wa ai. Ndai lam ni gaw, dai ni, chyeju langai mi re ngu hpe hkam la lu ai, mu mada ai, shakawn hpa langai mi re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, hpa hpe mu lu ai ta nga jang e, Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 20 kaw ning nga tsun ai. Anhte Madu Yesu Hkristu a amying ningsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e lam shagu a matu a shakawn kungdawn nga mu. Karai Kasang a mungga hta tsun da ai lam re. Lam shagu hta, lam shagu a matu shakawn kungdawn nga mu, gade a man kaw ta nga, Kawa Karai Kasang hpe e tutnawng e, jahkring mi sha nna tutnawng e shakawn kungdawn nga mu, tutnawng e, lam shagu a matu. Dai gaw, dai ni anhte myit wa yu yang gaw, ya anhte kaw ning re byin wa lam mung, dai ni anhte shakawn na lam langai mi re, mi sha tsun sai, anhte Karai Kasang hpe n chye kam hpa ai, Hkristan kaw tai nga dingam rai timung, Karai Kasang hte rau asak n kam hkrung ai ni, ya ndai byin wa yang gaw, Karai Kasang hte rau aten la lu wa sai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta matut matut nna, ndai lam ni gaw shayawm kau ai, shagrit kau ai hku n re sha, ndai ana ma hkoi mat ai, mai mat ai aten hta rai timung, mat mat ai aten hta rai timung, anhte langai hprai, Karai Kasang hte rau matut manoi ning rai na aten la na, Karai Kasang hta n-gun la let asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte shawng lam mahkra hta ndai hta grau ai awng dang lam hpe Karai Kasang anhte hpe jaw ya na re ngu hpe e kam hpa ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, sumru yu ga, dai ni anhte Karai Kasang gaw, anhte a matu n kaja ai hpe hpa mung shi n galaw ya nga ai, mi sha hti mat ai, lahta hta hti mat ai jum daw hta maren, anhte n jan lu na matu shi n galaw ai, anhte jan lu ai na hta n-ga na mung, anhte bai pru lu na lam hpe mung Karai Kasang gaw hpaw la ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hta anhte n-gun la nga ga, kaning rai ahkying aten hta rai timung, kaning rai shara kaw du taw rai timung, Karai Kasang hta n-gun la nga ga. Matut na mung, mungga hta yu shaloi gaw, ndai hta grau grau re ai lam ni, byin wa na lam law law naw nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw, kaning re ai lam ni ma byin wa, kaning re ai ru yak tsin-yam ni ma hkrum wa aten hta rai timung, kaning re ai dingbai dingna ni anhte hkrum wa aten hta rai timung, dai ni anhte a makam n shayawm kau ga, Karai Kasang hta anhte tut tut n-gun la ga, hpa majaw n-gun la ra ta nga yang e, Shakawn Kungdawn 18 kaw gaw ning nga tsun ai, kaji 1 hte 2 gaw, nye a n-gun, Yehowa e, ngai nang hpe tsawra nngai. Hpa majaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang hta n-gun la ra ta nga yang, Karai Kasang gaw anhte a n-gun re ai majaw n-gun la ra ai. Anhte gaw hpa atsam n nga ai, anhte hpe n-gun jaw ai, hkam jan lu na chyeju jaw ya ai gaw Karai Kasang re. Bai na, Yehowa, Yehowa gaw nye a lunghkrung, Yehowa gaw nye a lunghkrung re. Anhte shingbyi na shara, dai ni anhte hpe kaning re ai yak hkak jam jau lam du wa aten hta rai timung, dai ni Karai Kasang hta rai yang, dai ni anhte shim lum ai lam hpe lu la na re. Shim lum ai chyeju hpe lu la na re, anhte a makawp ninggang, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ya ai. Dai ni anhte gaw, ya hpa n byin ai ngu gaw, anhte lu sadi na n re. Dai ni masha maigan mungdan ni grai grai ningtawn ai, grai grai byin ai mungdan ni hta e, gade n byin na matu, gade ninghkap ting, gade si lajang ting mung, shawn dashawn ai byin mat wa ni law law nga ai. Anhte ya shiga ni hta anhte yawng na taw nga ai. Rai timung, dai ni ndai ahkying aten du hkra, nang ngai anhte hta e hpa re n byin ai, hpa re n hkrum sha ai. Ndai gaw hpa baw na Karai Kasang anhte hpe makawp maga ya chyeju re, dai hpe malap ga. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, shani shana n sim n sa, galoi mung Karai Kasang hta anhte akyu hpyi nga ga, n-gun la nga ga, Karai Kasang a mungga hta, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe matut nna gaw gap ga. Dai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, grau grau ai shim lum ai chyeju ni mahkra gaw, Karai Kasang dai ni anhte hpe shaman ya nga ai, jaw ya nga ai. Dai majaw mi sha, ga shadawn jaw mat ai masha ni hpe yu shaloi, shanhte kaw mung, hkrit tsang ra lam ni, asak hte galai na hkrit tsang ra rai nga. Ya dai ni anhte kaw na mung, ndai byin yang gaw kap ai hte gaw, asak hte galai ra wa lam ni rai, ning ning rai hkrit ra tsang ra lam ni, byin nga ai aten hta, dai ni anhte langai hprai gaw, Karai Kasang hta matut manoi anhte n-gun la let, Karai Kasang hta anhte sit shang wa rai yang, ndai lam mahkra kaw na anhte angwi apyaw hte sha tawt lai lu na re, hkam chyan lu ai atsam mung, Karai Kasang anhte hpe jaw ya nga chyalu re, ngu hpe e, mungga hte rau n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, tsun mat wa ai hta e, madung n-gun jaw mayu gaw, kaning re ai ahkying aten hta, kaning re ai aten adaw ni, kaning re ai ru yak tsin-yam ni hkrum wa rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, makam hta n yawm mat ga, Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa ga. Ya anhte hpe mungkan kaw na rit kawp jahkrat da lam gaw, ta jahkring hkring ta shin ga, amyu myu nga na e, n-gup magap ni magap na matu anhte hpe grai shadum da ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, ta jahkring hkring shin ai zawn, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, n sim n sa akyu hpyi nga na matu mung rai nga ai. Dai ni anhte n sim n sa akyu hpyi na, Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi mung hkam la let, dai mungga hta tatut anhte asak hkrung kawm sa rai yang, anhte n ning re ai, ru yak jam jau ai tsin-yam tsindam kaw na, angwi apyaw hte sha tawt lai lu let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu na lam rai na re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam hta hpang jahtum hku na tsun mayu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe ningkam langai mi htatsaw ya mayu majaw re. Hpa majaw ndai hpe tsun ai n nga, dai ni anhte mi sha tsun ai, anhte Hkristan hpunau ni, Hkristan tai nga dinglam, Karai Kasang hte tsan gang taw ai, Karai Kasang hte daw hka taw ai, tinang kam ai hku hkrai asak hkrung taw lam ni law law anhte kaw nga wa ai. Dai byin wa majaw hta, Karai Kasang gaw shi hte grau na ni kahtep wa lu na matu, ningkam langai hpe tsatsaw ya ai hku na, ndai mabyin hpe shabyin ai lam re ngu na ngai hku na hkam la lu ai, chye la lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ninggap ndai kaw na kaja wa lung lu ai, ninggap ndai hpe awng dang lu ai ni byin tai let, matut na grau grau ai Karai Kasang a jaw ai chyeju hpe hkam la na grau re ai shawng lam hta, Karai Kasang myit ra ai asak hkrun lam hta anhte grau na hkawm sa wa let, Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun ai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte langai hprai tai wa u ga, ngu na mungga kadun mi hte rau ndaram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga law.